Iha loron kmanek ida-ne'e, ami husi Timor Post, husi kanál Timor Post nian, sei aprezenta ba ita-boot sira kona-ba editoriál. Editoriál ne'e loroloron ami sei publika ba ita-boot sira liuhusi ami-nia YouTube, channel YouTube nian. Atu nune'e fó sai kona-ba ami oinsá ami-nia opiniaun no ami-nia asuntu sobre ba problema ka ne'ebé ke akontese iha ita-nia rai-laran ne'ebé bele kapta husi órgaun komunikasaun sosiál. Ho nune'e, iha ba edisaun dahuluk ida-ne'e, ami marka ona prezensa iha estúdiu Maior TV, Timor Post nian, xefe redasaun Señora Rosa Garcia, ne'ebé sei esplika mai ita kona-ba editoriál iha edisaun ohin nian, ko'alia sobre ba liberdade espresaun asesidu. Oportunidade, boa tarde ba haree-na'in sira, liuliu sira ne'ebé maka agora sintoniza hela ami-nia TV online. Hanesan ohin perguntas ne'ebé maka diretora fó. Mós komemora loron liberdade de imprensa, liberdade de espresoens. Entaun ami foti problema atuais ne'ebé mak mosu iha rai-laran. Maibé liuliu ami foti liu problema ne'ebé mak liga ba iha Timor Post ne'e rasik. I tanba saida mak ami, ha'u foti kona-ba, ha'u dehan iha ne'e, entre aspas, asesidu, katak iha duni ameasas balu ba iha jornalista liuliu hala'o nia papél, ne'e sei asesidu, hela de'it hanesan pelecehan, la'ós kekerasan ida ne'ebé maka'as liu ona. Katak nia liberdade de espresoens ne'e ita, aleinde iha observasaun husi ranking RSF nian dehan ita iha númeru 1 iha ASEAN, maibé iha rai-laran iha duni violasaun ki'ikoan-ki'ikoan ne'ebé maka jornalista sira hasoru. Tanba ne'e maka ha'u foti nia títulu ne'e asesidu. Asesidu ne'e hanesan entre aspas, atu hatete katak ne'e iha ameasas direta ba iha ema personál, ba iha mós instituisaun, ba mós iha asaun ne'ebé maka hapara publisidade no mós asinantes ba iha jornál Timor Post ne'e rasik. Iha be asesidu ne'e, ne'e fó impaktu ne'ebé ke boot liu ba iha liberdade espresaun, liberdade liu ne'ebé, liberdade espresaun ne'e espresa liuhusi órgaun komunikasaun sosiál sira, ninia impaktu boot liu parte ida ne'ebé nian? Loos duni iha violasaun uitoan-uitoan ne'ebé mak ema halo ba iha média, halo ba iha jornalista, ne'e la signifika nia hanesan liberdade espresoens ne'e mate. Loos. Maibé asaun ki'ikoan ne'ebé mak sira halo ne'e nia impaktu ne'e boot. Tanba saida, ha'u dehan asesidu, asesidu iha ne'e ne'e, ha'u signifika ba iha órgaun liuliu governante sira, ezekutivu sira ne'ebé maka ameasa ba iha média, ameasa ba iha instituisaun média liuhusi nia, oke, hapara langganan, hapara asinantes, no hapara publisidade. Ne'e ameasas. Ameasas tanba saida, média ida, liuliu jornál, nia moris ne'e mai husi dalan rua ne'e. Osan mai husi asinantes, nia depende ba leitores, i osan mai husi publisidade, i maioria publisidade ne'e governante, emprezáriu, kada vez mós ema indivíduu. Maibé ita iha ita-nia rai-laran, ita hotu-hotu depende 80% income, lukru ida ba iha média ne'e mai husi governu. Se governu nia uza nia maneira ida ameasa média, hodi hapara langganan, ho ida-ne'e, ne'e mai ha'u ameasa liberdade de espresoens. Nia ameasa ne'e maneira kuandu nia hamate ona ekonomia iha média ida-ne'e signifika osan la iha, nia labele, média ne'e labele moris. Nia tenke husi osan ne'e mak nia fó selu saláriu ba iha ninia funsionáriu, selu mós eletrisidade, selu mós taxa ne'e ba iha governu ne'e rasik. I ida-ne'e, kuandu ida-ne'e mai ha'u ne'e ameasa boot. Se sira kontinua ho mentál ida, governu ho mentál ida, la iha razaun atu defende ba buat fallansu ne'e ba, iha nia ameasa kedas, ameasa kedas, ne'e bele sai ameasa ki'ik ne'e, ne'e bele loron ida bele sai ameasa boot ba iha média, no mós ba iha jornalista sira. Parte iha ne'e kestiona kona-ba ekonomia no polítika. Oinsá kuandu ita-nia afetadu husi ita-nia be profisionalizmu ne'e, liga ba ekonomia no polítika ne'ebé ke dala barak ita mós hetan tendénsia oinsá para atu hetan be, oinsá atu hetan influsaun husi parte governante sira, ukun-na'in sira. Tanba kuandu dala barak mós kuandu ita-nia ekonomia ladún fó suporta, hanesan daudaun ne'e, iha ita iha Timor, iha Timor-Leste, liuliu iha Timor-Leste. ita afetadu husi ekonomia ne'ebé ke tun ne'e la'ós de'it mak husi be COVID. Ne'ebé ita mós tanba impase polítika ne'ebé naruk desde 2017 to'o agora. Ida-ne'e mak sai hanesan be, sira, sai hanesan impaktu boot ba ita-nia ekonomia ne'ebé tun. Ida-ne'e mós fó impaktu boot mós ba kompañia sira, liuliu kompañia média sira. Entaun oinsá atu haree ba asuntu ida-ne'e? Jadi ne'ebé mak iha, i problema ida, dezafiu ida ba iha mundu jornalizmu, liuliu ba kapasidade jornalista ida-ne'e. Ita prepara ema husi loron ba loron. Maibé ema ne'e la permanese, nia sempre, ninia hakarak ne'e sempre iha. Entaun, nia ohin mai husi ne'e, nia koñesimentu, nia bá fali fatin seluk. Ha'u mós akui ida-ne'e katak, depois ita hakarak iha polítika ida, ita hakarak taka situasaun sira-ne'e, ita buka ema foun mai. Ema foun ne'ebé mak iha koñesimentu mínimu, nia hahú, nia tenke komete erru. Ha'u la ko'alia signifika dehan ita sira ne'ebé mak liu ona tinan 20 resin, ita la komete erru, lae. Sempre, hanesan ema, ita sempre komete erru. Maibé iha dalan atu rezolve situasaun ne'e. Hanesan governu, nia, tuir loos governu ne'e ho média ne'e hanesan parseria moris. Hakarak ka lakohi, sira na'in-rua ne'e tenke ser hamutuk. Ne'e mau tidak mau, ema dehan mau tidak mau. Tanba saida, governu nia depende nia ba média, média mós depende ba iha governu. Hanesan fontes. Sira na'in-rua ne'e depende ba malu. Sala, ema hotu-hotu bele sala, maibé iha dalan atu halo korresaun. Iha kóde étika jornalista nian, ha'u mós sita iha ne'e, kuandu jornalista ida komete erru, nia iha espasu ida fó fali ba fontes ne'e, hodi hadi'a fila fali erru ne'ebé mak iha. Ne'e ema dehan direitu ba resposta. Iha kóde étika jornalista 6 regula ida-ne'e. Jornalista hakarak ka lakohi, kuandu nia iha ona, depois de ita halo be konfirmasaun, iha ona dadus katak jornalista rasik iha komete erru ne'e, ita bele hadi'a. Ou mós, karik ita la komete, maibé governu ne'e maka halo sala, la sengaja, hanesan por sem querer nia halo sala, ita nafatin fó espasu, hanesan parseira, ita, hanesan governu ho be média ne'e hanesan parseira, ita iha uza kebijakan ida, ita bele hadi'a situasaun ida-ne'e. Iha parte ida tan, situasaun sala, erru ne'ebé mak iha ne'e parte ida dezafia ita atu halo mudansa ba ita-nia an. Ba ha'u, hanesan jornalista, editór, ha'u sente sala ne'e mak fanun ha'u hodi hadi'a husi sala ne'e. Entaun, saida mak ita tenke ser halo? Husi média instituisaun ne'e rasik, nia iha papél ida, iha obrigasaun, tenke fó formasaun ne'e ba ninia jornalista. Ne'e hakarak ka lakohi. Média na'in, ema ne'ebé mak loke média, nia rekruta ema, ne'e nia papél primeiru ne'e husi nia. Tenke fó formasaun ba nia jornalista sira no nia editór sira. Segundu, parseiru ne'ebé mak servisu hamutuk ho média ne'e, fó ajuda kapasita. Karik liu husi projetu governu nian, ba iha SEFTEC ka, ba iha Konsellu Imprensa ka. Tanba ita instituisaun ne'ebé maka tau matan ba média, sira-nia papél ne'e hamutuk ho asosiasaun sira, ajuda halo evaluasaun ba servisu jornalista nian, hodi fó formasaun. Ne'ebé, ha'u hatete katak sala ne'e normál, tanba ema la iha ema ida mak perfeitu, maibé ita tanba servisu jornalista ne'e diferente ho ema baibain. Katak ita iha kóde étika ida regula, hakarak ka lakohi, ita tenke kaer kóde étika ne'e hanesan matadalan, nune'e nia ajuda ita para halo buat ida ne'ebé profisionál liután. Ba asaun konkreta. Asaun konkreta ne'e dala barak mai husi dadus sira. Entaun, Timor-Leste maioria membru governu sira-ne'e la provide dadus ba jornalista sira. Entaun, oinsá ita-boot sira-ninia haree ba asuntu ida-ne'e, no ita-boot sira-nia bele kestiona karik iha futuru mai para atu nune'e bele média ofisiál sira, membru governu sira, bele mós servisu bazeia ba dadus atu nune'e bele konkreta liután sira-ninia implementasaun servisu ne'ebé ke sai hanesan planu ona ba sira. Finanseiru. Situasaun ita-nia rai-laran, ita-nia dependénsia, emprezáriu, kompañia hotu-hotu dependénsia ne'e, mai husi polítika ida ke la serteza husi ita-nia governu. Ha'u ko'alia hanesan ne'e, tanba hanesan ne'e. Ita-nia governu ne'e bá ona iha governu dawalu. Dawalu ne'e mós dala rua. Tanba iha governasaun dawalu ne'e, ida husi primeiru-ministru ida Taur Matan Ruak, koalisi ho, aliansa ho CNRT, Agora ne'e kontinuasaun husi governu ida-ne'e ba iha aliansa ho Fretilin. Polítika governu, primeiru governu mai to'o agora ne'e mak mai ha'u sira halo polítika ida, povu ida-ne'e dependente totalmente ba iha ita osan mina. I nia la iha planu di'ak ida, sira iha planu di'ak, la'ós planu la iha lae. Ita planu dezenvolvimentu ekonomia, planu estratéjiku, planu dezenvolvimentu ne'e husi señór Mari Alkatiri nian, depois mai fali maun Xanana nian, muda fali ba planu estratéjiku, estratéjia. Maibé, problema ida maka ita-nia governu, lideransa sira-ne'e la tau ema ida loloos ne'e ne'e iha ninia fatin. Nune'e ita falla ekonomia. I ita hotu-hotu iha rai-laran, depende hotu ba ekonomia ne'e, depende hotu ba Orsamentu Jerál do Estadu. Ita la prepara ita-nia an ba iha situasaun ida aat liu to'o agora. Tanba ita hanoin dehan ita di'ak hela de'it, sé mak iha predisaun ona katak corona ne'e atu mosu. I nia mosu ne'e globál. La iha ema ida maka bele halo predisaun ida-ne'e. Ida-ne'e planu ida katak ita la preparadu. Husi governu mós la, governu la preparadu, média ne'ebé mak parseiru ba governu mós la bele, saida, hanoin to'o iha ne'ebá. Ne'ebé ekonomia ida ita-nia ne'e monu, ita sai husi krize ida, iha 2017, ita iha krize polítika ida, governu ne'e moris de'it ko duodésimu dala rua, se la sala. Duodésimu. Tuir malu. Ekonomia la la'o. Duodésimu signifika la iha dezenvolvimentu, la iha buat sira-ne'e, apa, infraestrutura foun hanesan projetu ne'e, osan la iha, la halo buat sira-ne'e, ita ekonomia monu tiha ona iha ne'ebá. 2017, 2018, 2019, corona, 2019, corona tama iha globál. Ita sei nonook, média mós nonook. Loos ka lae? Média nonook, governu mós nonook. La halo planu ida atu antisipa katak nia sei mai to'o iha ne'e ka lae. 2020 tama ona mai mós, ita sei nonook. 2021 to'o mate ona, ita mate ona, iha mate ona, ita foin hakora mós ita labele ona. Ne'e parte rua ne'e hotu. Parte husi governu, parte média. Rua ne'e fraku hotu mak situasaun ida-ne'e mosu ba ita. Entaun, situasaun ida-ne'e, ne'e sai lisaun ida. Agora, oinsá ita atu hamriik? Oinsá ita atu hamriik atu sai husi problema ida-ne'e? Ha'u sente ita iha moras ida karik kankru, kankru ne'e katak mate ho moris. Ita iha situasaun ida-ne'e. Agora, oinsá ita atu halo para buat ne'e atu hadi'a di'ak, ha'u la hatene. Milagre ou nusá, maibé importante mak ne'e, média fó hanoin nafatin. Papél média ne'e, nia fó hanoin liuhusi nia kobertura. Maibé nia kontinua moris, mós nia depende ba governu. Ka se governu selu nia jornál, selu ninia iklan, entaun, ne'e, entaun nia bele moris, nia fó nafatin hanoin ne'e liuhusi jornál. Ne'e ita ko'alia ba jornál. Mas agora ita rasik mós iha ona online, imprime, karik ita uza nafatin dalan ne'ebé mak sei bele iha, ita ajuda governu hodi fó alternativa solusaun. Buat ida ne'ebé mak ha'u atu hatete ba liuhusi hanesan profisaun jornalista, ba iha ita-nia ukun-na'in sira, situasaun ne'e labele husik liu de'it, maibé ita kaer hanesan lisaun boot ida. Tanba saida? Lisaun boot ida, tanba kuandu nia efeitu ne'e la'ós ema ida, ema rua mak sente, hotu-hotu. Ou atu governante, ou atu lideransa, mas ou parte da Estadu ida-ne'e nian, ó mós sente. Só ke diferente mak ne'e, tanba ó iha osan, ó ukun-na'in, ó iha osan, ó bele goza netik ó-nia osan. Maibé ó hanesan ukun-na'in, ó-nia povu terus, ó iha morál ka lae, ó haree ó-nia povu ne'e terus, se ó la hasai osan, ó-nia osan husi bolsu, ó bele ajuda povu sira seluk. Entaun, situasaun ne'e hanorin ita, parte rua ne'e ajuda malu, ita buka solusaun, ha'u sente la tarde liu, nia walaupun hanesan ita atu, ha'u kompara hanesan moras kankru karik, ita buka took alternativa seluk ida, bele rekupera moras ne'e, hodi ita bele ultrapasa. Ultrapasa katak ita hadi'a fila fali ita-nia ekonomia ne'e. Ekonomia ne'e agora ne'e ita depende hotu ba iha governu. Polítika governu ida-ne'e, ita fiar ba iha governante primeiru, ne'ebé mak lidera husi Taur Matan Ruak, hodi nia bele uza nia kebijakan ida, halo hanusá, para nia bele memulihkan, memulihkan katak nia rekupera didi'ak fali ekonomia ida-ne'e, liuliu nia ajuda ne'e liuhusi emprezáriu sira. Tanba emprezáriu mak fuan ita-nia nasaun ida-ne'e nian. Dada lia badak ida-ne'e, karik ita bele hakotu ho mensajen badak husi xefe redasaun ba ita-ninia editoriál husi liberdade espresaun asesidu. Ida-ne'e karik bele fó mensajen badak relasiona ho loron liberdade imprensa iha 3 de maio tinan ida-ne'e. Ho tan impaktu ita ne'ebé ke tama iha difikuldade pandemia no mós ekonomia ne'ebé ke ladún saudavel iha ita-nia nasaun Timor-Leste. Governu ida-ne'e, hanesan ohin ha'u hatete iha primeiru, katak governu tenke tau nia an ne'e, nia konsidera média ne'e hanesan nia parseria, pasangan hidup. Katak nia mate, moris, nia depende hanesan jornalista ne'e hanesan ninia ema, ninia sorin karuk kuana, hodi ajuda nia, iha observa ka halo kontrola ba ninia servisu. I kuandu ita, tema ida-ne'e, ha'u husu, ha'u espera tema ida-ne'e bele motiva ita-nia governu sira para halo planu iha sekira kada ministériu ida. Kuandu ha'u kompara iha uluk, tempu okupasaun Indonézia, iha situasaun ida ke difisil, Indonézia sira okupa ita, maibé sira respeita papél média. Iha ameasa, la'ós dehan la iha, maibé sira hatene oinsá utiliza média ne'e. I la'ós sira de'it, ita-nia maluk ai-laran FALINTIL mós hatene utiliza média. Situasaun bele difisil, sira mai konvida jornalista liuhusi estafeta, na'ok, ita dehan tanda kutip ne'e, na'ok jornalista, bá hasoru sira ai-laran hodi halo entrevista sira, fó sai notísia ne'ebé sira-nia hakarak ne'e liuhusi ita-nia pemberitaan. Ida-ne'e mak ita-nia governu sira-ne'e, kada governu ida sa'e, governu ida tun, iha balu di'ak, balu konsidera média ne'e parseira sira uza, balu lae liu. Balu haree média ne'e hanesan inimigu. Sira kuandu uza, utiliza média para saat média halo buat ne'ebé mak kona sira-nia laran. Krítika uitoan sira komesa ameasa, ameasa direta, mós indireta. Ne'ebé hanesan kaer fila fali ba tema ne'e, kada ministériu ida tenke halo nia planu. Sira halo sira-nia, tanba informasaun nu'udar bens públiku, katak públiku ne'e iha direita, nia punya hak, nia iha direitu totál ba informasaun saida de'it. Tanba públiku nia osan maka governu sira jere. Parlamentu mak halo fiskaliza. Entaun, sira públiku iha direitu, povu iha direitu atu hatene. Governu bele halo planu ida setiap satu minggu, semana ida dala ida, halo press conference, sira audiénsia ho média. Ou bele mós sira halo sira-nia press release, ida liuhusi media officer manda mai, iha jornalista kona-ba sira-nia atividade. Tanba jornalista ne'e hanesan Timor Post ne'e ita iha na'in hira, 13 jornalista de'it. Editór na'in sia, katak ita ko'alia katak hosi federasaun, na'in 10. Entaun ita iha 23 pessoas. 23 pessoas ne'e labele kobre Timor laran tomak, sá tan Timor sira iha rai-li'ur. Entaun sira mak sai ita-nia perantara, ita-nia ponte. Media officer sira mak sai ita-nia ponte. Sira koopera ita, komunika ita, liuhusi informasaun ne'e, husi media release, ou mós halo prepara press conference ida entre governante ne'e ba iha média. Sira, ida-ne'e mak ami-nia dada lia badak sobre ba ami-nia editoriál, Timor Post nia editoriál ba edisaun ohin loron ninian. Espera katak ho editoriál ida-ne'e bele sai hanesan esperansa foun no motivasaun foun ba ita-boot sira atu asesu informasaun iha Timor-Leste. Hamutuk ho ami, domin ba ami Timor Post, imi sei iha mudansa ba imi-nia vida moris. Obrigadu barak. Hanesan ohin ha'u hatete, média ho ukun-na'in ne'e hanesan parseria moris. Média nia aprende, nia la'o halo nia servisu, nia aprende husi nia fontes no públiku, fontes públiku, fonte sede. Média aprende, jornalista aprende husi ne'ebá. De vez em quando, nia mós komete erru. Nune'e mós ukun-na'in sira. Hanesan ema baibain, ema umanu, sira mós komete erru. Maibé importante mak ne'e, erru sira-ne'e, ita uza hanesan referénsia ida, ita aprende, hodi hadi'a. Ba loron ida ohin, loron dia 3 de maio, ne'e, Nasoins Unidas mak deside loron ida-ne'e tanba iha momentu antes, violasaun ne'e barak hasoru jornalista sira. Jornalista sira, liuliu, sira sempre risku balu to'o lakon vida, iha situasaun konflitu nia laran, sira lakon sira-nia vida. Tanba ne'e, ita dignifika, valoriza papél ida jornalista ne'e iha loron ida 3 de maio. Atu hatete katak, ema sira hala'o servisu jornalizmu ne'e la'ós inimigu. Sira hakarak de'it fó sai buat ida lia-loos. Sira-nia ema ne'ebé mak la gosta lia-loos, mak sai inimigu ba sira. Ida-ne'e mak de vez em quando sai ameasa. Maibé, ha'u atu hatete ba iha fonte sira katak, notísia ruma ne'ebé maka karik la loos afeta direta ba sira, sira iha direitu ida atu halo resposta ne'e, iha artigu 6 Kóde Étika mós regula, iha Lei Komunikasaun Sosiál mós regula. Dalan iha lei, sira regula, uza meiu sira ne'ebé mak iha ona, hodi ita servisu hamutuk. La presiza to'o ameasa, la presiza to'o hapara asinantes, la presiza to'o hapara publisidade, Bainhira ita hapara asinantes publisidade signifika ita hapara ema ida ninia ahi-matan ne'ebé mak suar iha uma laran. Ida-ne'e mak ha'u hato'o, i ha'u mós la haluha atu hato'o parabéns ba jornalista sira hotu, ba jornalista sira iha mundu, liuliu iha Timor, katak loron duni, loron-loron ita hasoru dezafiu no problema, maibé konsidera dezafiu ne'e hanesan lisaun ida para ita aprende atu sai profisionál liután. Obrigada.